Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Ног аз ӕрбалӕууыд ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд. Не ппӕт дӕр ног азы фенхъӕлмӕ кӕсӕм цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕм, ног бӕллицтӕм, ног фӕндиӕгтӕм ӕмӕ нын сӕ Хуыцау нӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Тынг ӕхсызгон мын у, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Нӕ исӕн къордӕн уый кӕддӕриддӕр вӕййы тынг ӕхсызгон. Ӕгасӕй дӕр йӕ цард снывонд кодта милицийы куысты. Уӕхскуӕзӕй кусы, цӕстуарзонӕй архайы зынхъомылгӕнинӕгтимӕ. Ӕнахъом сабитӕй рӕствӕндагӕй чи фӕиппӕрд вӕййы, уыдонимӕ. Ӕмӕ йын абон сӕдӕгай ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ зӕгъынц стыр бузныг, ӕвзӕрдзинад се мгӕрӕтты кӕй нӕ ауагъта, уый тыххӕй. Абон нӕм студимӕ фӕуазӕг уыдзӕн милицийы булкъон Гатайты Лали. Цалынмӕ Лали фӕндагыл ис, уӕдмӕ та бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕхӕдӕг ӕй иттӕг хорз зонут, нӕ Ирыстон йемыдзаг у бирӕ ӕмӕ бирӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕнымӕц пайдахӕссӕг кӕрдӕджытӕй. Се ппӕт сын мах хорз кӕм зонӕм, фӕлӕ сӕ куыд ӕрӕфтауц кӕнын хъӕуы, куыд сӕ хъӕуы хосгӕнын ӕмӕ сӕ хосгӕнӕн миниуджытӕ, уый тыххӕй та нын рӕдауӕй радзурдзӕн нӕ пайдайы кӕрдӕджытӕй хосгӕнӕг Хозиты Зӕлинӕ. Бакӕсӕм иумӕ. Уӕ бонтӕ хорз, мӕ дзӕбӕх адӕм! Мӕ ӕлдзӕх бонтӕ кӕнӕ алыхатт дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, абон та ногӕй кӕй фембӕлдыстӕм, кӕй тартӕмбӕлдыстӕм, мӕ та кӕй азурдзыстӕм. Мӕнӕ нӕм цыдӕриддӕр дзӕбӕх кӕрдӕджытӕ зайы ӕвдоны тыххӕй. Облепиха алкӕмӕн дӕр зындгонд у, тынг хорз пайда бӕлас у, уый дӕр нӕм зайы. Мӕ усы бӕласмӕ дӕр та куы ркӕсӕм, уӕд та уый дӕр йӕ къалиуӕй, йӕ сыфтӕрӕй, йӕ уидагӕй йӕ гагайонг иуылдӕр у пайда бӕлас. Облепиха нын тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны ӕхсӕнӕн, тъӕнгтӕн, зӕрдӕйы куыстӕн. Урс куы схӕццӕ вӕййӕм байдаугъа уымӕн дӕр. Тынг хорз у геморройтӕн, тъӕнгты алыгъуызон низтӕ ис уыдонӕн дӕр. Запортӕ куы вӕййын байдауы, уӕддӕр тынг дзӕбӕх у. Мӕ уый аргъ у облепиха, цӕмӕй уымӕй дӕр нозӕм чайтӕм. Облепихави масла алчидӕр зоны, исчи аптекаты дӕр уӕййаг. Аразын сын йӕ гагатӕй масла дӕр, аразын сын йӕ гагатӕй бирӕ хостӕ, кӕцытӕ уадзынц фармацевтическая промышленность. Народная медицинӕйы дӕр ын ис тынг стыр аргъ. Облепихайӕн тынг хъӕзныг у алыгъуызон витаминтӕй, алыгъуызон микроэлементтӕй. Мӕ куыд йӕ гага, афтӕ та йӕ сыфтӕртӕ дӕр мӕ йӕ сарм дӕр у тынг хъӕзныг. Мӕ йын йӕ къалиутӕ, йӕ сыфтӕртӕй уӕлдай нӕу кӕсы фӕндийӕ куы спайда кӕнӕм. Иугъуызон ӕххуыс кӕны адӕймагӕн. Фӕлӕ маст у, куы йӕ нуаза ӕмӕ дын цъус ӕвзӕргонд адис. Фӕлӕ уый аргъ у, цӕмӕй та ус облепихайы дӕр спайда кӕнӕм. Хуыцау нын уый арфӕ ракодта. Мӕ алкӕцы кӕрдӕг дӕр ам махмӕ ис Ирыстоны. Мӕ сӕ нуазӕм тынг лӕмбынӕгӕй. Ӕгасӕй дӕр йӕ цард снывонд кодта ӕнахъом сабитимӕ, зынхъомылгӕнинӕгтимӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕм студимӕ фӕуазӕг милицийы булкъон Гатайты Лали. Алы боны гас нӕм цу, Лали. Нӕнизут. Дӕ куыст у бӕрнон, зын, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Фӕлӕ дӕ зонын уартӕ ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕй. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст сӕвзӕрд, фыццаг фарст. Иу рӕстӕджы ахуыр кодтам уӕд институты Тыбылты Алыксандры номыл, ӕмӕ дӕ цы бахаста ныр 1993 азы милицимӕ? Чи дӕ барвыста, кӕнӕ дӕм уӕлейӕ исчи ӕрдзырдта, кӕнӕ йӕ фыныгъдауӕй федтай? Чи дӕ сразӕнгард кодта уыцы хъуыддагыл? Ерын ушы заманайа куы уш рӕстӕгӕй, уӕд куыддӕр мӕм ушы фарста радтай, уӕд ахъуыды кодтон, хай чигӕн ма дзӕбӕх хъуыды кӕны. Мӕ мӕсӕгӕй дӕр Иттӕг дзӕбӕхтӕ хъуыды кӕны. Тыхджын дзӕбӕх ма хъуыды кӕны институтӕй уӕд рӕстӕгӕй. Уый дӕр куыннӕ хъуыды кӕныс ӕмӕ галиу дӕр куыннӕ уыдтӕн. Нӕ, ӕз дӕ галиуӕй нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ хӕлаф дардтай ӕппынӕдзух, уый хъуыды кӕнын. Абоны онг. Афтӕ рацыдис, ӕмӕ уӕды рӕстӕг никуы нал хъуыды кодтаин, зӕгъын, цӕмӕй милицӕйы кусын. Ӕппындӕр мӕ хъуыдыйы нӕ уыдис. Ерын бирӕ адӕймагӕн вӕййын байдайы сывӕллон, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ форма цӕуы, кӕмӕн куыддӕр цӕуы. Нӕдӕр формӕйы зӕрдӕ мын уыдис, нӕдӕр мӕ хъуыдыйы уыдис ӕмӕ кусджын милицӕйы. Ӕмӕ афтӕ рацыдис, спортӕй архайдтон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уӕд сас бирӕ аз рацыдис, нӕ? Нӕхъӕн сӕрд рацыдис ивӕдӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ тынг нӕ фӕивтай. Ӕрмӕстдӕр дӕ сӕрыхъуын фӕурси. Иу чысыл. Ӕндӕр ницы. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ ӕвзӕр рӕстӕджытӕ уыдысты. Куыннӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, мах хомсардыстӕм, никӕдӕм нал лыгъдыстӕм. Нӕхи кой кӕнын. Ӕмӕ гъеуӕд чи ссыдис милицӕмӕ? Ничи. Нал дӕр, адӕм дӕр уыйбӕрц нал уыдис. Ӕмӕ стӕй уыцы структурӕмӕ тынг зынтӕй цыдысты кусынмӕ. Ӕмӕ ӕнахъомты фӕдыл ӕртӕ адӕймагӕй куыстой, мӕ джихи уӕд. Уӕддӕр управлени уыди? Нӕ, управлени нӕ уыдис. Хайад, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз райдыдтон кусын, уӕлӕ ерын ахӕстон кӕм ис, хӕуырдыги растдӕн. Мӕн загътой афтӕ, ома, дам, милицӕмӕ, дам, нӕ фӕнды кусынмӕ. Загътон, ерын ӕз сӕ милиционер дӕн. Мӕхӕдӕг мӕнӕ Милицимӕ кӕнинаг дӕн. Милицимӕ кӕнинаг дӕн, сӕ милицӕйы кусӕг адӕймаг дӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕвзонг уыдтӕн, гъеуӕд мӕ чи хъуыды кӕнын байдыдта уыцы хабӕрттыл. Участковый ӕрбацыдис, абон куыд хъуыды кӕнын Джиоты Гиви. Нӕниз у абоны бон дӕр, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уыди нӕ участковый. Чи зоны, дӕм мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр кӕсы. Тынг ӕхсызгон мын у, Дженис. Гъеуӕд Къочиев уыдис министр МВД-йы сӕргълӕууӕг. Уымӕ ныччыдтӕн, ныккуд, ну, фӕзырдтой мӕм, ныччыдтӕн. Ныччыдтӕн спортивниты. Хуссар Ирыстон адӕмӕн гъеуӕд уыдис дарӕс дӕр кӕм уыдис, ӕвӕццӕгӕн. Уый гъеуӕд уыцы зын заманаты. Фӕлӕ ӕнцондарӕн уыди. Фӕлӕ ӕнцондарӕн уыдис ӕмӕ ныччыдтӕн спортивон дарӕсы. Къочиев бӕрзонд лӕг уыдис, ныр нал ис. Ӕмӕ мӕм кӕсы. Салам уӕд. Ай ма ӕвӕццӕгӕн арӕхстӕн мӕ уый загътон. Мӕ дам, мӕ дам дӕ фӕнды милицӕмӕ кусын? Зӕгъын, нӕ, нӕ мӕ фӕнды. Ну, ныхӕстӕ дардыл сты, фӕлӕ афтӕ раст иумӕ, дам, ӕрбацу. Мӕ дам, иумӕ бакӕс, мӕ дам, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд дам фӕстӕмӕ ацӕуджынӕ. Эн ӕрбацыдтӕн нӕ сыхмӕ, уӕлӕ пъикъарняйы фӕстӕмӕ. Ӕмӕ мын уым уыдис ӕмбӕлттӕ, гыццылӕй фӕстӕмӕ кӕимӕ схъомыл дӕн. Мӕ ӕмбӕлттӕ иу уыдис, мӕнӕ Битеты Сергей Миробы фырт. Иумӕ схъомыл стӕм. Уый уже уӕд Зӕджыхъӕуы ахуыр кодта ӕмӕ иннӕтӕ чи уыдысты, иннӕ сыхы лӕппутӕ. Уыдонимӕ ныхас кӕнын зӕн, афтӕ милицӕмӕ мӕ журынч кусынмӕ. Афтӕ нӕм касти, ома мах уже ома стыр стӕм тынг мӕ нӕ сӕрмӕ нӕ хӕссӕм милицӕ. В общем, ӕрцыдыстӕм уымӕ ӕмӕ астӕн кусынмӕ милицӕмӕ. Мӕ мад иу къуыри ссыдис мемӕ куыстмӕ иумӕ ныккодта. Никӕй уырны, фӕлӕ афтӕ уыди. Демӕ цӕмӕн цыди? Мӕнӕ мӕ хуыз куыд у, ома кӕнӕ ницӕмӕй тӕрсын кӕнӕ ницӕмӕй ӕфсӕрмы кӕнын, уый ӕрмӕстдӕр у хуыз. Ӕддаг бакаст. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕрмы кодтон ӕдас кодтон, 18 азы йеддӕмӕ мыл нӕ цыди. Вот 19 лет ма сӕххӕст ис, уже кусгӕ кодтон афтӕмӕй. Ӕмӕ фыццаг куы ныццыдтӕн, уӕд Ӕлборты уыдис хистӕр усран, Хуыбылты Руслан уыдис управленийы хӕдивӕг. Бирӕ хорз адӕм, бирӕ хорз адӕм. Херын афтӕ сӕ куы рхъуыды кӕнын байдайын. Сӕ фылдӕр аивгъуыдта. Сӕ фылдӕр. Мӕрдты дзӕнӕты бадӕт. Уыцы адӕмӕй ӕфсӕрмы кодтон. Раст зӕгъгӕйӕ. Мӕ мадӕн иу хатт уже куы ныццыдтӕн ӕмӕ куы федтон хабар, уӕд зӕгъын, куыддӕр мӕ мемӕ фӕцыди, нӕ йын куымдтон, нӕ ацӕуджын, нӕ бакусджын, нӕ ацӕуджын, нӕ в общем, иу къуыри мӕ фӕкодта, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алцыдӕр ахуырӕй у. Мӕ иумӕйы условие Ерын шолозорошили 29 лет. 93 год ерынмӕ. Хӕушырон кусын. Кӕдӕм бошыдтӕн? Ӕнахъомты фӕдыл инспекциямӕ бошыдтӕн кусынмӕ. Ӕмӕ мын радтой младший лейтенанты звание. Соттити Ибрагим следствие куыста. Уый йӕ хъуыды дӕр нал кӕны Ибрагим Борисович, фӕлӕ ныффыссын байдон гӕххӕтт сӕмӕ звание ӕмӕ да младший лейтенантмӕ Соттиев Ибрагим Борисович афтӕ дзуры: Алая нывондтам фӕд сывӕллонӕн лейтенанты звание дам мын уӕддӕр радтат, младший лейтенант дам шу. Я вот 60 рашыдис, никуы мӕ ферох уыдзӕнис. Ӕмӕ райдыдтон младший лейтенантӕй. Ныййӕфтон усы хайады Ӕлборты Нелийы, Гаглойты Зазаимӕ иуылдӕр фӕкуыстон, мӕ сӕргӕсӕрӕнбонты саскуыста, уыйас иумӕ фӕкуыстам. Ерын сасазмӕджы сас адӕм уыдис, мӕ уыдысты профессионалтӕ. Усы зын рӕстӕджы, зын уыди, уӕдӕ цы уыдис. Иуырдыгӕй усы хӕсты хабӕрттӕ, ургей лӕбурынч, оргей лӕбурынч, иннӕрдыгӕй, фӕлӕ афтӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ цӕмӕй иу бон дӕр куыст чидӕр рауаза мӕ куыстмӕ ма рбацӕуа. Ныр уже ссӕуын куыстмӕ мӕ Ванеты Жора. Абон дӕр нӕниз у, йӕ сӕрӕнбон бирӕ, хӕдивӕг уыдис. Мӕ хевӕд дӕр бразильский сериалтӕ ӕвдыстой мӕ, кӕддӕр-иу рухс уӕд-иу мах дӕр мӕ бадынмӕ чъиуы филын. Бахатыр мын кӕнут. Ӕмӕ сериалмӕ кӕсыс? Сериалмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ну, не гъдау уӕлдай кӕнын. Ӕз адӕймаг бахызтис мӕ, мӕм кӕсы, уым ӕмӕ замечание радта. Мӕ йӕ сӕрдымбол Тина Артемовна канцелярияйы куыста. Мӕн афтӕ, ныууадз, дам, сывӕллоны, мӕнӕ, дам, ӕрмӕст сывӕллон у, мӕ, дам, джессы домӕс, афтӕ, сывӕллӕттӕ, дам, милицӕйы нӕ кусын байдайынц. Уӕд мӕнӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ усы хабӕрттӕ ссыдысты ӕрма знон иу къуыри размӕ. Ӕмӕ афтӕ, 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 афтӕ мӕ схъомыл кодтой куыддӕр. Смилиционермӕ кодтой, афтӕ зӕгъӕм. Лали, ды милицимӕ кусынмӕ куы бацыдтӕ, уӕддӕр уыди ӕндыгъд уавӕр, зын уавӕртӕ уыди. Растӕй загътай дӕхӕдӕг, ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр кӕд сабырад нӕм ис, уӕд нӕм сабырад, уӕддӕр нӕм зынхъомылгӕнинӕгтӕ куыннӕ и ӕнахъомты хсӕн. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст и, уӕды зынхъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ абоны фӕивтой ӕви дӕхӕдӕг фӕивтай дӕ ахаст уыдонмӕ, кӕнӕ уыдон ахаст дӕумӕ, уый иу фарст. Ӕмӕ иннӕ та, ныртӕккӕ ахӕм дуг ӕркодта ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр дӕр ивынц, фӕныфсхаст дӕр сты. Ӕмӕ дын дзы ныр афтӕ никуы ничи зӕгъы, чи дӕ фӕрсы, куыддӕр ӕй дзурын, фӕлӕ мын ӕй бахатыр кӕ, мӕ мад нӕ дӕ, мӕ фыд нӕ дӕ, мӕ хӕстӕг, мӕ хион нӕ дӕ, мӕн куыд фӕнды, афтӕ кӕнын. Хеуӕды рӕстӕджы мигӕнӕн уыдис алкӕй къухы дӕр. Гыццылты, стырты, алкӕмӕ дӕр уыдис. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг хъуыды кӕныс. Стӕй сӕ скъолайы кӕй ӕндӕвтой уыцы хабӕрттӕ. Фӕлӕ уыцы зын сордмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уӕдӕ скъоламӕ дӕр ссыдысты, уӕдӕ сӕ мах бӕрӕг дӕр кодтам, уӕдӕ семӕ кусгӕ дӕр кодтам. Бирӕтӕн сӕхи сахъхъӕн дӕр уыдтӕн, раст куы зӕгъӕм, уӕд. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы дугы нӕ хъомыл кодтон мӕхӕдӕг дӕр уыцы рӕстӕджы ӕмӕ се взаг дӕр ӕмбӕрстон, мӕ зыдтон, мӕ йӕ Ӕмӕ сын мӕ сӕ миддуне дӕр хуыздӕр куыннӕ зыдтаис. Растӕндӕр мӕ ус ныхас фӕндыди зӕгъын. Ӕмӕ кӕмдӕр семӕ на равных дӕр хыл кӕнын уӕ фӕнди. Уыдис иу ахӕм хабӕрттӕ дӕр. Ус адӕм, ус лӕппутӕ бирӕтӕ хъыгагӕн уже сӕргӕ дӕр нал кӕнынц. Фӕлӕ бирӕ-бирӕ абон дӕр мӕм чидӕртӕ ӕрбасӕмбӕлд, алы бон дӕр афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ зӕгъы, мӕ йӕ нӕ хъуыды кӕнут, уӕд ӕппӕт ӕхсызгон дӕр мӕм вӕййы, ӕви афтӕ мын куы зӕгъын байдайынц. Уӕд мын ды куы нӕ афтӕ уыдаис, уӕд мӕ сӕрд бынтон ӕрӕджы къуыри размӕ. Ӕз ӕй зонгӕ дӕр нал бакодтон уыцы лӕппуимӕ афтӕ, нӕ дам мӕ хъуыды кӕнут. Ӕз дам ӕм сымахмӕ учеты лӕууыдтӕн. Ӕз ын дам мӕ куы нӕ ӕрхъуыды кодтон, уый фӕстӕ мӕм афтӕ, эн дам мын ис мӕхицӕн сывӕллӕттӕ. Мӕ дам аушырон мӕ ушырон кусын, мӕ дам мӕ бон кӕм уый, ушырон дам нӕй никуы нӕ зӕгъджынӕн. Мӕнӕ дам-иу хеуӕд кӕимӕ уыдтӕн, худомӕй зонут, хомодомӕй зонут, мӕ дам джи бирӕ удгос дӕр нал и, фӕлӕ дам мӕ сылвӕстай уырдыгӕй. Мӕ дам абон мӕнӕн дӕ фарс ис сывӕллӕттӕ мӕ бинонтӕ. Уымӕй хуыздӕр ма Уымӕй хуыздӕр ма шы хъомӕ уа, шы хорзӕх уа дӕ сӕрды, цӕмӕй дын чидӕр афтӕ зӕгъа. Галиу уыдысты, куыннӕ уыдысты галиу. Кӕй ӕндӕвта уыдонмӕ уыцы хабӕрттӕм, хъомыладон хабӕрттӕм. Фӕлӕ ӕз алкуыдӕр зӕгъын афтӕ, галиу ӕмӕ ӕзӕсгом уыдон кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Галиу дӕр уыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ ӕзӕсгом никуы уыдтӕн. Ӕмӕ алкуыдӕр зӕгъын байдайон, адӕймаг разнаггад кӕнын, кӕсыфӕнды адӕймаг дӕр разнаггад кӕнджын, чидӕр кӕйдӕр фӕстӕ сӕуджын, чидӕр куыддӕр ситуацията разнивайын байдайынч, фӕлӕ сӕйнӕ фӕлтау адӕймаг ӕзӕсгома, фӕлтау галиу мийӕн нис уый рараст кӕнджын адӕймаг. Хо, уый хеуӕды рӕстӕджы нӕ хӕусы лӕппутӕ мигӕнӕн дӕр сӕм уыди, алцы дӕр сӕм уыди, алцы дӕр сӕм уыди. Кӕмдӕр-иу цӕмӕй хистӕртӕ радтой, уый тыххӕй мӕ иуӕд мигӕнӕныл хӕсынхъом чи уыдис, уыдон мыл кӕмӕдӕр уыдис. Чи зонӕм, хъуамӕ дӕр уыдаид. Хъуамӕ дӕр уыдаид ӕмӕ уый тыххӕй мӕ хеуӕд хӕудон бахъахъхъӕдтой, мӕнӕ мах абон кӕм сӕрӕм, уыцы бӕстӕ, уыцы сывӕллӕттӕй сӕ къухтӕй хъахъхъӕд у, афтӕ куы зӕгъӕм. Вот уыцы адӕм куы нӕ мах куы иуылдӕр куы сыстадаиккам ӕд сывӕллӕттӕ кӕстӕртӕ, уӕд абон ам ничидӕр нӕ сӕрит чикен махӕй ирон адӕмӕй. Ӕмӕ цӕ уый тыххӕй алкуыдӕр уарзтон, уыцы шыфӕнды галиу ми куы ракодтаиккой, уӕддӕр айстон мӕ ныхамыст. Афтӕ цӕр кодта сӕрд хиуӕды рӕстӕджы. Ӕмӕ ӕзӕсгом никуы уыдысты. Рӕстӕг дӕр ивта, дуг дӕр ивта, адӕм дӕр ивтой. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрд уӕдимӕ абаргӕ ӕнцондӕр у. Ерын адӕм сӕ мызд райсын байдайын смӕджы, алчидӕр ерын иуылдӕр хъӕзныг никуы уыдысты, адӕммӕ никуы дӕр уыдысты. Кӕмӕдӕр фылдӕр у йӕ хабар, кӕмӕдӕр гыццылдӕр. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй хорз хъуыды кӕныс, уӕртӕ-иу сӕм кӕсы мызд, сӕ мызд, сӕ фӕлӕ кӕд ерын адӕмӕн алцыдӕр исы, алцыдӕр. Материалон хабарӕй дзурынц, уӕд бирӕйӕн сӕсгом дӕр нал и. Стӕй раздӕр хъӕрмуддӕр уыдысты кӕрӕдзимӕ, сӕ ахастытӕ. Хеуӕд адӕм кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзи фӕрсӕ кӕрӕдзи фӕрсӕй удгос баззадыстӕм. Кӕм уыдис? Нӕ тых, нӕ иудзинад. Нӕ тых именно дӕр, растӕндӕр. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы, ерын куыд сӕрынчы адӕм уымӕй. Хъуамӕ афтӕ ма уа. Уыцы зындзинӕдтӕ цы адӕм рацыдысты, уыдон гыццыл ӕндӕрхуызон хъуамӕ уой ерын кӕрӕдзимӕ. Уӕдӕ хеуӕд мах цӕмӕннӕ афтӕ зӕгъун, озлобленитӕ сӕннӕстӕм. Кӕд ӕмӕ хъуамӕ уаиккам уыцы ситуацийы мах, цы сӕрд рахастам, уӕд махӕй озлоблени дӕр, мӕнӕ мах поколени. Почему-то ерын махӕй кӕстӕртӕ чи сты, бирӕ кӕстӕртӕ, уыдонӕн ис ахӕм отношени кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ чи зоны нӕ, фӕлӕ статистика куыд ӕвдисмӕ, практика куыд ӕвдисы, афтӕ ерын ӕнахъомты хсӕн уыцы правонарушенитӕ ӕмӕ преступленитӕ нӕй, хеуӕд шы уыдис уый. Нӕй, нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ морально-нравственная сторона кӕсы хуыйны. Хауи, хауи мӕ тынг, тынг мӕ тыхсын кӕны, уый тыххӕй мӕ иу хатт ма зӕгъон, адӕймаг ӕфсӕрмы кӕнын куы нӕ зона. Ерын чи куыд тыхджынӕй дӕр, афтӕ кӕрӕдзи сӕрты куы хизӕм иуылдӕр. Уӕд хорз никуы вӕййы сӕрд. Ӕфсармдзинад нӕмӕнгӕй хъуамӕ уа ӕмӕ хъыгагӕн абоны бон кӕстӕрты дӕр тынг ӕмбарын. Мах нӕхӕдӕг хистӕртӕ кӕрӕдзимӕ куыд Хатт. Бирӕ хатт, хъыгагӕн. Иунӕг иу хатт дӕр ӕй хиуӕдӕй ерынмӕ никуы хъуыды кӕнын мӕ мын кӕсыдӕр сывӕллон. Уӕдӕ сын фыццагдӕр уайдзӕф бакӕны адӕймаг, уӕдӕ шы. Фӕлӕ никуы йӕ хъуыды кӕнын мӕ мын кӕсдӕр сывӕллон афтӕ ма сымах шы хъуыддаг ис мӕ сӕрдмӕ, мӕнӕ мад мӕ фыд ис. Уӕдчигӕн сын афтӕ кӕрӕдзийӕ нӕ журмӕ, чи мӕ нӕ зонын байдау, хъусгӕ дӕр фӕкодта. Ӕндӕр вольностьтӕ бирӕ чидӕртӕ позволят кӕнын. Уый дӕр ӕмбӕхсинаг хабар нӕу, фӕлӕ сӕхӕдӕг мын ӕй журын бойдончы. Ерын уже сывӕллӕттӕ нал сты стыртӕст. Сымах там куы рбасӕстыстут школамӕ, там второй этажӕй дам иу агӕпп кодтам. Мӕ сӕмӕ гӕпп кодтай второй этажӕй. Тарстыстӕм дам иу. Ӕмӕ уӕччигӕн цынафтӕ баззад иумӕ, зӕгъгӕ, уый дӕр кӕмдӕр хорз у. Ныййарӕг зӕгъы афтӕ, мӕ дӕ мӕ сывӕллонмӕ цы хъуыддаг и, сафон мӕ фӕнды, у сафон мӕ уджи ныттийӕ. Фӕлӕ сывӕллон мӕнӕн ахӕм ныхас никуы загъта. Лоли, дӕ хъуыды афтӕ рауад ӕмӕ иуӕрдыгӕй дӕуӕн сты ӕгъдауджын галиутӕ, афтӕ зӕгъӕм, иннӕрдыгӕй та ӕдзӕсгом галиутӕ. Ӕмӕ дӕхинымӕр мӕн афтӕ хъуыды кӕныс, мӕн ацы сывӕллоны нӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы бафхӕрын. Уыимӕ та аныхас кӕндзынӕн ӕмӕ ницуал ӕвзӕрдзинадӕй ӕвзӕр мийӕ, Хуыцау нӕ бахизӕд, фыдмийӕ ницуал сараздзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ Аннӕйы та хъӕуы бафхӕрын ӕмӕ уыцы ӕфхӕрд цы хуызы вӕййы Гатайты Лалийы рдыгӕй, уӕддӕр. Уыцы ӕфхӕрд фыццагдӕр вӕййын байдал махӕн нӕ кастис профилактический учет. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ куыд загътай, афтӕ уӕдчигӕн уыйбӕрц адӕймаг куы фӕкуса, уӕд ӕй уже комӕйӕ уже ӕмбары, мӕнӕ ашы сывӕллонмӕ иу ныхасӕй бахъарджын ис, или ашы сывӕллонмӕ комӕ хӕзармӕ ссӕуын. Уыйас адӕймаг куы нӕ мбара, уӕд мӕ бынат уым нӕй, саразын ӕз уже усы азтӕ зӕгъӕл насыдысты. Ӕмӕ ой, ӕмбарынӕй мӕн афтӕ бакастӕн, сывӕллонмӕ бакастӕн, зонынӕй. Сӕмӕй басӕтджыни. Дӕхӕдӕг ӕй рафӕлгъаус. Нӕ мӕнгӕй дӕр хауи мӕ куыст у, ӕмӕ йӕ сахуыр дӕн. Ӕмӕ фыццаг зӕгъын байдам афтӕ, бафӕдзӕхсӕм сфӕл. Къуымӕй нӕ зӕгъай, раст шы у ӕмӕ раст шы нӕу, ӕмӕ дӕ иу къахсӕфтӕр дын сразнаггад кӕнджени дӕ дарддӕры сӕрды хауи. Нӕ уарзын, поверхностно куы куса адӕймаг. Райсом куы рбацӕуын мӕ куы фенон, куы уынын, бадынчмӕ къофемӕ чай нуазынч. Ӕппӕты хъыгдӕр мӕм хауи кӕсы. Афтӕ нӕй гӕнӕн. Алкуыдӕр ӕй журын мӕ кусджытӕн. Алшы рӕстӕг дӕр нын ис. Фӕлтау мӕнӕ хайа сараз гыццыл, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы бӕстонӕй. Бӕстонӕй. Уый тыххӕй мӕ хай ашы сывӕллонӕн абон махимӕ куыд бакусӕм, йӕ дарддӕры сӕрд у афтӕ. Мӕ ӕз формально куы башӕуын, бакӕсон, уӕд уымӕй хабар нӕ расӕвдженис. Гыццыл кӕмдӕр уӕдчигӕнджы кӕсыдӕр хъуамӕ кӕугӕ дӕр скӕна. Уый бӕрцӕй хъуамӕ фӕныхас кӕна. Афтӕ нӕй мӕнӕ нӕмгӕ фӕкӕна. Йӕ зӕрдӕ йӕхиуыл ӕрхуда. Ӕндӕр гӕнӕн. Уӕдӕ саразӕм уыцы ран. Сывӕллӕттимӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый адӕймагӕн йӕ сӕрдӕ уырдыги дарддӕр ссӕуы. Зын куыст у, ӕнӕкӕрон зын куыст. Афтӕ у, ома сӕрдӕн не скундӕмӕ алкӕй ныхасӕй нӕ рараст кӕнджынӕ. Кӕмӕндӕр ис йӕхи амонд, куыддӕр афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм ӕвӕццӕгӕн. Бирӕ рараст вӕййы, бирӕ нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр иуылдӕр. Уӕдӕ ерын ахӕстон нӕм чи бад, уыдонӕй дӕр сӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ зонгӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты, уӕдӕ цы уыдысты, фӕлӕ кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн шыдӕр Афтӕ рауад сӕ Афтӕ цардвӕндаг, рауад сӕ ӕвӕццӕгӕн. цардвӕндаг. Кӕмдӕр мах ӕрмӕст ӕз нӕ усы куыст бирӕ сӕлдӕрты баст у. Ӕмӕ кӕмдӕр шыдӕр мах дӕр ауагътам, кӕмдӕр сӕ ныййарджытӕ дӕр. Мӕ адӕймаг къухӕй куы хауа, уӕд усы хабӕрттӕ уже сты тынг зын. Ӕппӕты хуыздӕр ныййарӕг сты сывӕллонӕн йӕ хъомылгӕнджытӕ. Ӕппӕты хуыздӕр психолог у мад. Мад йӕ сывӕллоны куыд зоны ӕмӕ куыд ӕнкъары. Гӕнӕн имӕ уынгӕ ма кӕна, фӕлӕ йӕ улӕфтӕй дӕр банкъардзӕни халӕма, цыдӕр кӕны мӕ хъӕбул. Ӕмӕ нӕм ис ахӕм бинонтӕ, алцӕппӕтӕй дӕр ӕххӕст. Ницы цух сты, ницы хъуаг сты. Хъӕрмудӕй цӕрынц, бинонты фарни сӕ хӕдзары, фӕлӕ уӕддӕр сӕ сывӕллон, гӕнӕнимӕ сӕ иунӕг хъӕбул, уӕддӕр фӕиппӕрди раст фӕндагӕй ӕмӕ баиуи мӕн афтӕ галиу лӕппутимӕ кӕнӕ чызджытимӕ, ӕмӕ куыддӕр рауад йӕ цардвӕндаг. Дӕуӕн дӕр дӕ комкоммӕ хӕс у ахӕм сывӕллӕттимӕ баст, ахӕм хъомылгӕнинӕгтимӕ. Ӕмӕ уӕд ды ныййарджытимӕ афтӕ бацымыдис кодтон, дӕ ныхасы сӕр цӕуыл вӕййы ныййарӕгимӕ. Мӕнӕ ӕз ницы хъуаг дӕн, мӕ сывӕллон у ппӕты хуыздӕр. Фӕлӕ ды уыныс, уӕртӕ уыцы сывӕллон мӕнӕ цыдӕр ӕнӕуаг ми кӕны. Дӕхӕдӕг ӕй базоныс, чи зоны дын ӕй чидӕр зӕгъы, уӕд дӕ ахаст ныййарӕгмӕ. Бамбары дӕ ӕви дӕ нӕ бамбары, уый гӕнӕн куыд и, мӕ мӕ сывӕллон. О, фыццагдӕр сӕ фылдӕрӕн вӕййын байдауы хӕуи. Уый гӕнӕн куыд ис, мӕ мӕ сывӕллон охӕвтӕ сараза. Ӕмӕ мах хӕуи не мбарӕм. Ӕз мӕхицӕй йӕ зӕгъун условно. Ӕз ӕвӕццӕгӕн уынгӕ саразон, мӕ зӕгъон уый хӕдзары никуы зӕгъдзӕн. Мӕнӕ дӕр сараздзынӕн. Кӕсы адӕймаг дӕр афтӕ у. Хӕдзары адӕймаг сывӕллон уӕлдайдӕр у иу, ӕмӕ ӕддӕмӕ куы рахизы, уӕд та уын дӕр раирвӕзы раст ныхас нӕу. Ӕмӕ ма астӕй йӕхи сахъхъӕнтимӕ, йе мбӕлттимӕ уый тыххӕй ма кӕмдӕр лидерский качествотӕ дӕр вӕййы, кӕмдӕр кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ ма уый мӕнӕй сызӕгъджыни афтӕ у сывӕллонӕн йӕ хабар афтӕ у ӕмӕ средайы ис уынгы уынг никуы воспитывать кодта сывӕллон афтӕ куы зӕгъӕм ерын мах хистӕр фӕлтӕр афтӕ зӕгъы мадам мах уынгы схъомыл стӕм мах уый ферох ис ӕмӕ хиуӕды рӕстӕджы уынг ӕндӕр уыди ерын та бынтон ӕндӕр у усы уынг ерын уынг никуы хъомыл кӕны сывӕллоны нӕ йӕ хъомыл кӕны сывӕллоны хъомыл кӕны фыццагдӕр йӕ бинонтӕ йӕ хӕдзар мах домӕм скъолайӕ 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 ӕмӕ уый раст хабар нӕу уӕдчигӕн хӕдзары шы нӕ исы сывӕллон шы хъомылдзинад нӕ исы уый йын скъола дӕтты хъуамӕ радта хъуамӕ радта Фӕлӕ фаг нӕу. Фӕлӕ фаг нӕу хӕдзарӕй сӕ алцыдӕр хӕдзарӕй мӕ хъыгагӕн хистӕртӕ ныййарджытӕ ерын нӕхицӕй афтӕ зонӕд истӕ ӕмӕ мӕнӕ кӕмдӕр айрох вӕййын байдонджы. Уымӕ нӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ мӕнӕ тынг зынаргъ мигӕнӕн балхӕдтон мӕ сывӕллонӕн сто тысячийӕ телефон. Ӕз ӕрмӕ никӕмӕй фехъуыстон мӕ сто тысячийӕ чиныг балхӕдта. Уый ӕвӕццӕгӕн сӕуылдӕр дзурӕг у. Чиныгыл сто тысячи ничи ратджынис, нӕ фылдӕр. Фӕлӕ йӕ телефоныл хӕстӕр райсӕммӕджы телефон балхӕнын байдам. Афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, ӕд уырыссаг ныхас откупаемся от своих детей вот этими дорогими подарками. Ӕмӕ уый хорз нӕу. Раздӕр бинонтӕ кӕрзын иумӕ хордтой. Зӕйырын дӕр дзӕбӕх хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕ хойы бинонтӕ иунӕгӕй уыдон кӕрзын никуы бахӕрын байдонч. Афтӕ уыд ирон адӕммӕ. Иуылдӕр иу ӕртымбыл сты сӕ фынгы фарсмӕ мӕ ӕрмӕст бахӕрын хабар нӕ уыдис. Ӕгъдау. Йӕ ӕгъдау уыдис, имӕ ауса фынгыл ӕмӕ сӕ ныхас дӕр кодтой иумӕ. Уӕдӕ дӕ ныхас куы нӕ зӕгъай, уӕд куыд у дӕ сывӕллон? Ерын скъолайы дӕм схабӕрттӕ уыди, уалӕ нишы ӕуыл сӕ фылдӕрӕн фӕвӕййын байдонч. Махмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ шыдӕр вузмӕ хъуамӕ сыздавод кӕнӕм йӕ подготовкӕмӕ ӕмӕ ӕртӕ мӕйы усы подготовкӕйӕ диссӕгтӕ фестджини. Нӕхи аххос сты. Абоны бон кӕмдӕр шыдӕр сухсинӕдтӕ куы вӕййын байдау, мӕ сухсинӕдтӕ та бирӕ кӕмӕй ӕмбӕхсӕм. Уыдон иуылдӕр сауынч хӕдзарӕй, уыдон иуылдӕр сауынч бинонтӕй ӕмӕ зын у уыцы хабӕрттӕ афтӕ никӕмӕн зӕгъджынӕн, ома ды раст нӕ хъомыл кӕныс дӕ сывӕллоны. Ӕмӕ дӕ нӕдӕр бамбардзысты. Раст Уый зӕгъыс. тынг зын хабар у. Куыд хъуамӕ зӕгъон ӕз кӕсыдӕр ныййарӕгӕн, ды раст нӕ хъомыл кӕныс, мӕ мын афтӕ нӕ зӕгъджыни, мӕ мын ӕй басамон раст куыд у, уый. Уыцы хабар иу хатт ма зӕгъон, мӕ кусджыты алкуыдӕр фӕджӕхсын. Иу раст ныхас дӕр нӕ зӕгъджыстӕм, ӕмӕ хӕуиуджынис иуылдӕр нӕ сӕсгом, хӕуиуджынис сахас. Иу дзырдӕй не сӕфт. Не сӕфт. Уый тыххӕй мӕ уый гӕнӕн нӕй тынг осторожно хъуамӕ адӕймагӕн уа усбадхуд. Хъавгӕ. Тынг хъавгӕ хъуамӕ кусӕм шы кӕстӕртимӕ, ныййарджытимӕ та уӕлдайдӕр скъолайӕ йӕ зонӕм. Уый тыххӕй мӕ кӕсыфӕнды адӕймагмӕ дӕр хъыг фӕкӕсджыни, хофтӕй нӕй комкоммӕ ды йӕ раст нӕ хъомыл кӕныс. Хомӕ йӕ ды зоныс, куыд ӕй хъӕуы раст хъомыл кӕнын, ме схъомыл кӕн. Ныййарӕг милиционер ӕмӕ скъола хабар уыйон куы рцӕуа, уже куы нын байдам, что махтарджы хъуамӕ уӕм, уӕд афтӕтӕй нӕу, мӕнӕ ӕз кӕмӕндӕр замечанитӕ дӕттун. Адӕймаг йӕ тыхстӕй мӕ грубит дӕр скӕнджыни, мӕ мӕсфӕнд дӕр скӕнджынис. Ӕмӕ ма иу хатт дӕр зӕгъон, ӕз уыцы адӕмӕн дӕн тынг стыр бузныг, мӕнӕ кӕимӕ райдыдтон кусын, иу хатт ма зӕгъон, ӕмбисонд Хуыбылты Руслан уыдис мӕ бирӕ-бирӕ милиционертӕ. Уыдон мӕ сахуыр кодтой, иу хатт дӕр ма зӕгъон, Уаниты Жорайы хабар нӕй гӕнӕн. Афтӕ кӕсы фӕнды, мӕнмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн хъыг фӕкӕсджын ис, ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг иуылдӕр хъуыды кӕна, халӕ куыд зӕгъон, халӕ ма цы зӕгъон. Разнаггад кодта сывӕллон, разнаггад кодта. Ӕз хъуамӕ ныййарӕгимӕ ссарон. Иу хъуыдымӕ цӕуӕд. Нӕ мӕнгӕй дӕр. Хъуамӕ байхъусон, хъуыр-хъуыр мыл кӕндженис. Иу хатт ма зӕгъон, адӕймагӕй не вдисын байдауы. Милицӕмӕ адӕм куы фӕжурой, хсызгон никӕмӕн кӕсфӕнды адӕймаг дӕр, афтӕ йӕхи куыддӕр схъӕл дарын байдауы. Ус дӕр тӕхджын ӕмбарын. Кӕмдӕр мӕхӕдӕг дӕр журын байдауын хъӕрӕй, адӕймаг алкӕй иу зондыл нӕ вӕййын байдауы. Фӕлӕ мӕнӕн уый журинаг нӕу ӕмӕ мӕнӕн мӕ бортӕ фылдӕр сты. Ӕппындӕр нӕ, мӕнӕн ничи радта уыцы бортӕ. Ӕппындӕр. Мӕхицӕн сыспозволят кӕнын уымӕй дарддӕр. Хъуамӕ ссарай адӕймагмӕ подход. Милиционер ӕнахъомтимӕ чи кусы, фыццагдӕр хъуамӕ психолог. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, студимӕ нӕм кӕй фӕуазӕг милицийы булкъон Гатайты Лали. Сывзӕрд мӕм фарст, мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр тынг цымыдис кӕнут уыцы фарстмӕ, ӕмӕ йыл ӕз бирӕ фӕхъуыды кодтон, бафӕрсон-иу ӕй цымӕ ӕви нӕ, зӕгъын, ма мӕм фӕхъыг уа. Фӕлӕ мын ӕй ныххатыр кӕндзӕни Гатайы чызг Лали. Дӕ зӕрдӕйы дуар ныридӕгӕн дӕр у ӕхгӕд ӕмӕ кӕмӕ ратдзынӕ уыцы сыгъзӕрин дӕгъӕл, чи у уыцы амонды гуырд ӕмӕ кӕд, кӕдӕм ӕй ратдзынӕ? Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ерын мӕ мад кӕд кӕсы передачӕмӕ, уӕд ма зӕгъа, мӕ хуызӕн дӕ куы зониккой. Ерын, чи зоны, кӕйдӕр бирӕ цыдӕртӕ дӕр фӕндыди, кӕйдӕртӕ, фӕлӕ дӕ фыдгул бауӕндыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ рацыдис, хъуамӕ афтӕ ма рацыдаид мӕ сарт. Ӕвӕццӕгӕн ӕндӕрхуызон хъуамӕ уыдаид. Ерынӕй ӕмбарын ӕмӕ уыцы куысты мӕхи ӕгӕр бирӕ. Мӕнмӕ афтӕ касти, ома ӕз куы нӕ саразон абон ас хабар, уӕд ӕй ничи сараздзӕни. Дӕ рӕстӕг дын байста дӕ куыст иудзырдӕй? Нӕ мын ӕй байста, мӕхӕдӕг ын ӕй схӕлар кодтон. Ерын ууыл сӕмӕ журон нӕ. Афтӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн фӕндыдис мӕхи дӕр, мӕ афтӕ арӕзтон. Стӕй мӕм афтӕ касти. Бестауты Светӕ ӕнахъомты фӕдыл хистӕр уыдис бирӕ-бирӕ-бирӕ азты. Уый мӕнӕй раздӕр куыста. Мӕ ӕз уымӕй бирӕ сахуыр дӕн, уый ас ӕз никуы зонджынӕн. Абон дӕр у удгас Хуыцауӕй бирӕ фӕсӕрын кӕнӕд, Светлана Владимировна уыдис мӕ кумир. Ӕмӕ-иу мын афтӕ дзырдта уырыссагау: Лали, займись своей жизнью, это твоя работа никуда не денется. Мӕн афтӕ зонын, мӕхӕдӕг дӕр нӕ уыдтӕн. Светлана Владимировна, какие мои годы? Мӕм афтӕ Лали, твои годы, они быстро прошли. Ерынӕй ӕмбарын, фӕлӕ ма ерын сау дзурӕм. Стӕй мӕ хо, ис мын кӕстӕр хо, ӕмӕ йын йӕхицӕн сывӕллӕттӕ, ма йын хистӕр уыди чызг, стӕй йын уыди лӕппу. Уыцы гыццыл лӕппуйыл ӕвӕццӕгӕн нывты мемӕ фенын байдайын бирӕ чидӕр, уже стыр лӕппу, Арсен. Арсен. Стъалыты ферттывдӕй хъуыды кӕнын. Ерын ихотын афтӕ загътон. Мӕ мын афтӕ жу, сывӕллон дам, ома дам ницы ӕмбары сывӕллон. Мӕм афтӕ журы. Лали, сывӕллӕттӕ дам дын сӕн нӕ ис. Арсен мын журы афтӕ. Мӕ зӕгъын, мӕ лӕппу ӕрма райгуырдис Анна. Мӕ ӕз афтӕ загътон. Ерын мӕн Анна йеддӕмӕ ничиуал хъӕуы. Стӕй зӕгъы мӕ лӕппу. Райгуырдтӕ ды. Мӕ зӕгъын, дӕу куы федтон, уӕд загътон. Мӕнӕ мӕ лӕппу. Мӕ мын афтӕ журы. Йӕ хоимӕ цӕй 8 азы хицӕндзинад. Мӕ мын афтӕ журы. Гыццыл дам, ома фӕстӕдӕр куы райгуырдаин, чи зоны, дам, дӕхицӕн дӕр уыдаид. Ус сывӕллон мын афтӕ загъта. Хатдзӕг сарӕзта хицӕн. Мӕ хо бабушка сси. Ӕмӕ уыцы гыццыл сывӕллонӕн йӕ къухыл куы хӕссын, уӕд мӕм ахӕм йӕ къухын йӕ гыццыл къухы мӕ мын афтӕ мын уыди, мӕ сарт куы ацӕуид уырдӕм, уӕд ын ӕй нӕ бахӕлӕг кӕнин йӕ къухы уылты. Фӕлӕ уӕддӕр сыгъзӕрин дӕгъӕл. Чи йӕ бакӕндзӕн? Зӕрдӕйы дуар. Ничи. Ничи. Фӕндвидарӕй дзуапп дӕттыс, Лали, фӕлӕ мах уӕддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ кӕсдзыстӕм, рухтӕ ма уӕд. Сылгоймаджы амондӕн йӕ бындур цы у? Йӕ сывӕллӕттӕ мӕ йӕ бинонтӕ, йӕ хӕдзар. Иннӕ хабӕрттӕ не сты. Куыст дӕр уыдженис, иу дӕр уыдженис, иннӕ дӕр уыдженис, фӕлӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуй мӕ дӕм куы ничи ӕнхъӕлмӕ кӕса, уӕд уый раст хабар нӕу. Сылгоймагӕн йӕ ӕппӕт, ну, ерын чидӕр зӕгъдженис афтӕ, карьерӕ. Уыцы ныхас куыддӕр уый нӕ уарзын уыцы ныхас. Уӕртӕ дӕ бинонтӕ, дӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ сӕ тӕразыл куы рывӕрӕм, уӕд бинонтӕ Нӕ мӕнгӕй дӕр, нӕ мӕнгӕй дӕр. Ерын чи зоны, раст нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ уый у мӕ хъуыды. Никӕй дӕр мӕ хъуыды мӕ хъуымӕ сразы исчи не ппындӕр нӕ. Фӕлӕ уый у мӕнӕн мӕ хъуыды. Бинонтӕ куы уӕччыгӕн хъуымӕ бинонты разӕй макуы равзара ӕндӕр хабӕрттӕ. Лали, ног азы ӕрбалӕудмӕ не ппӕт дӕр фенхъӕлмӕ кӕсӕм цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууыд, ӕмӕ дӕ ӕндӕр куыннӕ уыдзӕни дӕ царды бӕллицтӕ, фӕндиӕгтӕ. Уый у нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст. Алкӕцы адӕймаг дӕр сос фӕндоздыл ма сӕуа, алчидӕр нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕнӕ нӕуӕг азӕй сорт фӕхуыздӕр уыджини, афтӕ баззади. Мӕ уый хорз у, адӕймаг сӕмӕ дӕр куы ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайа. Адӕймаг куы нисӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕд значит йӕ уд амарди. Мӕ уый хорз нӕу. Уӕд адӕймаг просто у футляр и всё. Иу хатт дӕр ма зӕгъон, ерын мӕнӕн ӕрмӕстдӕр ис мӕ сӕры хъуыды, ӕвси гыццыл лӕппу. Ӕндӕр ницы. Ӕмӕ усы гыццыл сывӕллоны ӕвӕццӕгӕн иннӕ сывӕллӕтты дӕр афтӕ уарзынц сӕ ӕввахс адӕм, сӕ хӕстӕджытӕ, ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ мӕгуыр макуы уа. Сывӕллон мах тыххӕй, хистӕрты тыххӕй намонд хъуамӕ макуы уа. Алцыдӕр махӕй сӕу хистӕртӕй. Уӕдӕ сывӕллон сорт куы йын раттын байдауын, чи мад йӕ фыд, уӕд ӕвӕццӕгӕн фыццагдӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Холамо йӕ дарддӕры сорт сфӕразджыстӕ мӕнӕй. Уый мӕнӕ мах рӕстӕджы уыдис афтӕ кӕрӕдзи пысулты дӕр-иу схъомыл стӕм. Ерын афтӕ нал у, сорд размӕ сӕу, иу ран нӕ лӕууы сорд. Мӕ мах хъуамӕ ма хъуыды кӕнӕм уымӕй, ома зӕгъ, кӕрӕдзи пысулты схъомыл уыдысты. На, уый раст хъуыды нӕу. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уый бӕрц уайы, ӕмӕ йӕ фӕндтӕ, йӕ хъуыдытӕ цӕмӕй ӕрмӕстдӕр хорзырдӕм. Хъыгагӕн, иу ӕрдӕбон дӕр ӕй загътам, куыд сӕ фылдӕр ерен хуызӕн кӕрӕдзимӕ уагахаст мӕнӕ ца ос социал сеттӕ бынтон фесӕфтой. Хӕуи хуыйны нӕуӕгдзинад, сывӕллӕттӕ мын куыд дзурын байдайын чи зонут. Мӕ домӕй сымах нӕ уынут, куыдтӕ та дам кӕрӕдзимӕ фыссын байдайынч, мӕ дам махӕн куыд хъомӕй радтой замечание ухӕм хистӕртӕ. Алцыдӕр зонынч, алцыдӕр уынынч, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иунӕг иу сывӕллон дӕр цӕмӕй ма цӕмӕй сух уа. Проекттӕ дӕр ныввӕйын байдау, ӕмӕ уый тыххӕй вӕййынц уыцы проекттӕ дӕр, цӕмӕй чидӕр цыдӕр сух у. Ерын уый бӕрц ницы ӕрбахӕсдзыстӕм, цӕмӕй йын йӕ сӕрды фаг уа, фӕлӕ цӕмӕй йӕ гыццыл зӕрдӕ цыдӕр гыццыл рӕстӕг райхӕла ӕмӕ йын ӕхсызгон уа. Хӕрзаудӕн проекттӕ уыдон дӕр хорз зонӕм Лали ӕмӕ уыцы ныййарджыты сӕ хӕстӕг хиуӕтты номӕй дын ӕз зӕгъын бузныг, кӕй сыл аудыс, дӕ къух сӕм кӕй фӕдаргъ кӕныс, уый тыххӕй. Нӕ куыстӕн йӕ кӕсыдӕр хай афтӕ хъуамӕ уа. Приказы нын фыст никуы и, фӕлӕ ис адӕймагӕн йӕхи адӕймагдзинады приказтӕ, кӕсытӕ фыст не сты. Гыццыл ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ куыстӕй дӕр ахизай, аиуварсӕй кӕнай ӕмӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй алкӕцы сывӕллон дӕр уа амондджын. Цӕмӕй ӕрмӕстдӕр-иу сӕ проступоктӕ, ӕрмӕстдӕр баззайой проступоктӕй. Мӕ преступленитӕм сын макуы ахизой. Бӕргӕ афтӕ никуы уыджынис, фӕлӕ мӕн афтӕ фӕнды. Ӕппӕтӕй фылдӕр, мӕ бинонтӕй фылдӕр уарзын ма мӕнӕ кӕм сӕрын хӕуи. Ниссӕуыл ӕз Ирыстонмӕ баивджынӕн ӕмӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр Ирыстоны цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ сӕрынчы, цыдӕриддӕр адӕмджы сӕрынчы, цыдӕриддӕр сын фӕндтӕ исы мӕнӕ ногазмӕ, хӕудон сын сӕмӕ иуылдӕр куыд сӕ фӕнды, афтӕ сыххӕст уой. Лали, Дӕ кой кӕнӕм абон дӕ архайды, дӕ цардвӕндаджы, дӕ куысты кой, фӕлӕ дӕ мады кой куы ракодтай ӕрдӕбонӕд, дӕ цӕстыты цӕхӕры, дӕ цӕстыты ӕрттывд ӕндӕргъуызон уыди, дӕ бахудт дӕр ӕндӕргъуызон уыди мӕ ӕгасӕй дӕр дӕ бакаст фӕивта. Дӕ сӕры хил сурсиу нӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр уый гӕнӕн нӕй мӕ дын ма байдзӕф кӕна цӕмдӕр ӕмӕ арӕхдӕр цӕимӕ баст у мады уайдзӕф? Ӕз иу къахсӕв дӕр нӕ сараздзынӕн, мӕ мад мын бар куы нӕ радта, уӕд. Мӕ сӕрдӕн йӕ фылдӕр фӕсардтӕн, фӕлӕ отпуск дӕр нӕ сӕвджынӕн, ме нӕ райсджынӕн, Йӕ мӕ мад мын ӕй куы цӕстӕнгасмӕ нӕ йын загъта. кӕсыс? Нӕ мӕнгӕй дӕр. Чи зоны, раст нӕу. Мах афтӕ хъомыл кодтой нӕ мӕдтӕ мӕ нӕ фыдтӕ. Ну, афтӕ мын баззадис. Стӕй мӕ ӕппындӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ мад мӕн тыххӕй не рвничат кӕна. Ӕмӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр афтӕ дзурын. Куыстмӕ нӕм чи рбахауын байдау, скъолайы дӕр сын афтӕ дзурын байдау. Уӕ мӕдтӕ хъуамӕ сымах тыххӕй ма не рвничат кӕной ӕмӕ ма кӕуой. Ӕви сын куыддӕр Уӕд сӕм бахъары. Бахъары. Никӕцы сывӕллоны фӕнды, сӕгӕйдӕр цӕмӕй йӕ мадӕн йӕ сӕсыгтӕ уына. Мӕн дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ мадӕн йӕ давление уӕлӕмӕ ссӕуа. Ӕвӕццӕгӕн ын бонизӕрмӕ фадат куы уӕд мӕм иуылдӕр телефоны журит мӕ мын уайзӕфтӕ кӕнид. Фӕлӕ мад мад у. Мад мад у, хӕуи йӕ куыст у, хӕуи йӕ хӕс у. Иунӕг иу мады дӕр нӕ фӕнды йӕ сывӕллоны ӕвзӕрдзинад. Хуыцау бахизӕд. Ӕз сынӕхуызон ныййарджытимӕ кусын. Уӕдӕджы хъыгагӕн нуазгӕ дӕр кӕнынц. Мӕдтӕ. Фӕлӕ уыдоны куыд уарзынц сӕ сывӕллӕтты, уый сӕм ӕз дзурын. Иунӕг иу ныййарӕг дӕр нӕй, кӕсы йӕ сывӕллоны ӕвзӕрдзинад фӕнды. Уый мӕнӕ мах куы вӕййӕм не рразондыл мӕнӕ. Ома ӕз уже стыр дӕн, мӕ мын бирӕ бортӕй мӕ мӕ сымах никуы хъӕут. Хъыгагӕн, уыдон сывӕллӕттӕ куы сыстыр вӕййынц, уӕд сӕ бамбарын байдайынц. Фӕлӕ бамбарат, бамбарат иуӕй. Бамбарат иуӕй, уый иннӕ хабӕрттыл кӕсӕм. Мӕ масты, мӕ мады хабӕрттӕ дӕр афтӕ иу хатт ма зӕгъон. Мӕ ерын та кӕм дӕ? Мӕ нал куы дӕр журын. Ушы вопрос мӕ, ну кӕм хъуамӕ уон? Мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ сахуыр и, мӕ куы нӕ фӕнды, уӕддӕр мӕ фыццаг уый бафӕрсын байдау. Фӕлӕ мӕ фӕрсӕд. Иу хатт дӕр ма зӕгъон. Уайзӕфты бын дӕн, райсомӕй изӕрмӕ. Лали, стыр бузныг дын, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ студимӕ. Не ппӕт дӕр иттӕг хорз ӕмбарӕм, ӕнӕвдӕлон дӕ, рӕстӕг дын ӕппындӕр нӕй. Хуыцау дын дӕ фӕндтӕ, дӕ бӕллицтӕ дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Куысты та у ӕнтыстджын. Ӕмӕ кӕимӕ кусыс ӕнахъом зынхъомылгӕнинӕгтимӕ, уыдон та къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнӕд сӕ нымӕц ӕмӕ сӕ хорздзинӕдтӕ сын цы хъусӕм, сӕ размӕдзыд цы ӕнтыстытӕ уыцамонд нӕ уӕд. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр, уӕддӕр та дын ӕй банысан кӕндзынӕн, сыгъзӕрин дӕгъӕл дӕ рухмӕ уӕд. Стыр бузныг уын, кӕй мӕ фӕхуыдтат, стыр бузныг уын, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн разӕггӕ. Херын афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ ӕз Хуссар Ирыстонӕн куы нӕ уын, уӕд Хуссар Ирыстон фесӕфчини. Уыдон раст ныхӕстӕ не сты. Ничи нӕ фесӕфти, Ирыстон дӕр нӕ фесӕфджынис. Ӕз нӕ уыджӕн, ӕндӕр уыджин, мӕнӕй хуыздӕр. Цард афтӕ у, царды фӕтк. Ӕмӕ ноджыдӕр уын иу хатт дӕр бузныг, ӕмӕ сыгъзӕрин дӕгъӕлыл тынг ахъуыды кӕнджынӕн. Ахъуыды кӕн. Бузныг дын. Нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Дыууынӕм ӕнус ӕхсайӕм азтӕ. Хуссар Ирыстоны автономон област ӕндидзыдта ӕмӕ размӕ цыд. Бирӕ историон цаутӕ ӕрцыд уӕдӕй, бирӕ дон аивылд ӕмӕ бирӕ диссаджы хабӕрттӕ зоны историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. 1961 азы зымӕг уыди уӕззау, карз мӕ ӕвзӕр фӕстиуджытимӕ. Хъуыддаг уыдис уый мидӕг, ӕмӕ сӕрды фаг нӕ басӕттӕ кодтой холлӕгтӕ, мӕ фосӕн не сваг ис хӕринаг зымӕг, ӕмӕ бирӕ адӕм, адӕмӕй сӕ бирӕ хай, байдыдтой ӕргӕвдын сӕ стуртӕ ӕмӕ сӕ байдыдтой уӕй кӕнын базары иннӕ иуырдыгӕй. Уӕззау уыди хъуыддаг, сын хъуыддаг уыди. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та адӕмӕн фӕзынди джиза балхӕнын. Хистӕр кар адӕмӕй вӕчкӕн зонын, сӕрстӕджыты фаг нӕ кодта нӕдӕр джиза, нӕдӕр шар, бирӕ хӕлцадон продукттӕ нӕ фаг кодтой, фӕлӕ иу фӕрсы авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Зӕгъын ма хъӕуы дӕр, мӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ дӕр адӕм зӕххӕ сӕмбӕлдысты, хъаджагӕй разӕстӕ сӕмбӕлдысты ног азыл. Уый тыххӕй ма фӕззӕгы 1960 дыккӕгӕм азы ноябры гыццыл ма гыццыл хъуыдис мӕ Америкӕмӕ Советон хицауады схастаиккой Кубайы тыххӕй, сывӕрдтой ракетӕтӕ, Хрущев уырдӕм арвыста атомон ракетӕтӕ, Хуссар Ирыстон дӕр сывӕрдтой атомон ракетӕтӕ, мӕнӕ Къуыдараг хъӕуы Знауыр районы. Ма ма гыццыл хъуыдимӕ хӕст райдыдта, адӕмӕй зыдтой, тыхстмидӕг тыхст уыдысты, ӕрхӕндӕг зӕрдӕ уыдысты. Мӕ ног аз куы рбалӕууыд, уӕд иннӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, ӕддӕр дзӕбӕхӕй разӕстӕй ӕмбӕлдысты ног азыл. Адӕм иллӕр куывтой семӕ ног аз дзӕбӕхӕй ссӕуӕм. Ӕргомӕй дӕр газеты фӕрстыл сӕвиттонӕн газет Хурзӕрины фӕрсты раныхас кодта взонг кусӕг Коштерих кӕсы рыздӕхти ӕфсадӕй мӕ куыстаимӕ проводы взонг кусӕг уыдис мӕ афтӕ йӕ ныхӕстӕ раиртӕста журналист, газеты журналист мӕ афтӕ загъта Коштерих, Хуыцау, дам, афтӕ зӕгъӕд, мӕн, дам, афтӕ фӕнды, ӕмӕ, дам, дуне зӕрдуаттӕй аппарой ныхас хӕст. Январы мӕйы фыццаг хатт Мӕскуыйӕ Кубайы столицӕмӕ Гаванамӕ атахти хӕдтӕхӕг комкоммӕ. Рӕстӕгмӕ хъуамӕ тахтаид раздӕр тыххӕй бынатӕй бынатмӕ. Уый тыххӕй ма дард уыди Куба, фӕлӕ фӕзынди фыццаг хатт ахӕм хӕдтӕхӕг, хуынди Ту-144, реактивон. Мӕ 13 сахат тахтис Кубайы онг, Гаванайы онг, йӕ столицӕйы онг Мӕскуыйӕ. Мӕ 91 000 километры фӕтахтис комкоммӕ. Иннӕ хорз хабар та уыдис, мӕ йӕ летчик чи уыди, йе сгарӕг чи уыди, уый хӕдтӕхӕгӕн уыдис Цхинвалы ӕрцӕугӕ, Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ Цхуырбаты Харитон. Уый фӕстӕ стӕй аскъуыдта тыххӕй райсчынис хъайтары ном. Мӕ ма иннӕ диссаг та уыдис, мӕ куы ртахтысты Гаванамӕ, уӕд сыл адӕм ӕмбӕлдысты кадмӕ ӕгъдауимӕ, Кубайы минӕвӕрттӕ дӕр ма стӕй советон минӕвӕрттӕ чи куыста, специалисттӕ Кубайы, уыдон дӕр размӕ растысты, семӕ фембӕлды фыццаг пассажиртыл, зӕгъгӕ, бӕлццонтыл. Мӕ сӕ уыди, чи сыл ӕмбӕлди, уыдис уыдӕ Цхинвалы ӕрцӕугӕ, Цхинвалы Хуссар Ирыстонӕй ӕрцӕугӕ Гасситы Владимир. Уый куыста уым геологӕй, мӕ бӕрӕг кодтой Кубайы сӕ ӕрзӕт фӕзындтӕ ис аудон ил дӕр. Дӕсӕм январы Цхинвалы конд ӕрцыдис афтӕ схуынгӕ театр юного зрителя. Йе сконд уыдысты хӕдархайгӕ актертӕ, ома чысыл кӕстӕр фӕлтӕр, кӕстӕр кары, мӕ вӕрдтой сӕхӕдӕг спектаклтӕ. Мӕ цы ничи фыста, уыди афтӕ энтузиазмы бындурыл. Йӕ фыццаг спектакль уыдис Ӕргъуыз тетрад. Театр юного зрителя кӕй хонын, чи мӕнӕ къухдариуӕггӕнӕг уыдис, зынгӕ режиссер мӕ актер, ирон театры актер Гӕзаты Степан. Уый азмӕ ивындзинӕдтӕ ссыдис Хуссар Ирыстоны иумиагӕй йе сконды районтӕ ахицӕн кодтой, нал уыдис раздӕргӕ, нал уыдис уыцы бонӕй фӕстӕ, январӕй фӕстӕ 1960 ӕртыккӕгӕм азӕй. Цхинвалы район, Мӕджысы хъӕутӕ уыдис, уыдон иутӕ радтой Ленингорӕн, иннӕтӕ радтой Знауырӕн. Стӕй раст рӕстӕгмӕ та фӕстӕмӕ сног кодтой Цхинвалы район дӕр, фӕлӕ уый азӕй иуырдӕм акодтой, нал уыдис официалон ӕгъдауӕй Цхинвалы район. Ноджы ма уыдис ахӕм ивындзинад, ӕмӕ уыдис йӕ дыууӕ газет, Сабчъота Осети гуырдзиаг ӕвзагыл ссыдис ӕмӕ Советон Ирыстоны та ссыдис ирон ӕвзагыл. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕ редакцитӕ баиугонд ӕрцыдысты ӕмӕ уыдис иумиаг редакци. Ирон куыд куыстой, стыр диссаг уыд, уый тыххӕй ӕмӕ иу куыста иронау архайдта, иннӕ та куыста гуырдзиагау. Фӕлӕ сӕ баиу кодтой, стӕй та фӕстӕмӕ сахсӕн кӕнджысты, фӕлӕ уырыссаджы 1960 азы. Аскъуыддаг тиллӕ уыдысты Хрущевы рӕстӕджы хистӕр кар адӕм зонынц, Хрущевы рӕстӕджы бирӕ нахуыр хъуыддӕгтӕ ссыдис гӕрӕзтӕ Хъырым дӕр радтой Украинамӕ, мӕ йӕ фӕстиуджытӕ абон дӕр уынӕм, сӕ хъуыддӕгтӕм ӕрцыдис Хрущев архайдӕуи. Мартъийы мӕйы ма газет Хурзӕрин ныммыхуыр кодта газеткӕсӕгы уаз, фыстӕг, йӕ мыггаг уыди Дзасохтӕй, кӕцы хъаст кодта горӕты хицауады архайдӕй. Уый фыста, зӕгъгӕ, мӕнӕ облисполком кӕй хуыдтой раздӕр абон парламент кӕй, уым йӕ фарсыл уыди афтӕ цъӕх нӕу, Мӕ ран хӕдзар арӕзтадон комбинаты кусджытӕ дидингуытӕ арӕзтой сахат. Мӕ къӕлиндар. Мӕ алы бон дӕр дидингуыты фӕрсы бон нысан кодтой. Фыццагӕм, дыккагӕм, ӕртыккагӕм, фӕнджӕм. Афтӕ куыд къӕлиндар афтӕ уыдис, мӕ сӕ хъаст кодта, зӕгъгӕ, мӕнӕ махӕн у мартъи мӕй. Уыдон та сӕ къӕлиндар нымад ӕри ноябры. Мӕ хатыдис газеты фӕрстыл, ома горӕты къухдариуӕгад вӕчгӕ нӕ зоны мӕ абон ноябрь кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у мартъи. Майы фыццаг бон Цъинагары колхозы фӕллойгӕнджытӕ райстой хорзӕх, радтой сын афтӕ схуынгӕ шӕугӕ тырыса, переходящее красное знамя, уый ӕмӕ сын ивгъуыд азы стыр ӕнтыстытӕ уыдис, байтыдтой хурмӕ, райстой хорз тыллӕг. Фӕнджӕм майы ма сӕвӕрдтой ног спектакль нӕхи театры, уый уыдис драматург, кӕсгон драматург Таубиевы пьеса, мӕ хуындис Мазбот кӕйдӕр бӕхыл. Уый ма хъӕвзӕгӕн ма драматургы пьесатӕ цалдӕр сӕвӕрд, уыдоны сӕ иу уыдис Ханце Гоше, уыди ахӕм сылгоймаг тыххӕй ахӕм сӕрмагонд пьеса. Мӕнӕ шы пьесӕйы куы скодтой Мазбот кӕйдӕр бӕхыл, уымӕн йӕ вӕрӕг уыдис Къӕбысты Григол, мӕ нывгӕнӕг та уыдис Косты Сослан. Уый ма ноджы иу пьеса сӕвӕрд, уый бӕхимӕ баст, уый та хуындис Нӕсӕр барӕг, ома всадник без головы. Ӕндӕр мӕндӕр пьесатӕ, уый тыххӕй ма адӕм тынг разӕнгардӕй цыдысты спектаклтӕ, мӕ ма хъӕвзӕгӕн иумӕ спектаклтӕ вӕрдтой гуырдзиагау дӕр мӕ иронау дӕр. Иу бон цыдысты спектаклтӕ иронау, иннӕ бон та цыдысты гуырдзиагау. Мӕ дыууӕмӕ дӕр цыдысты адӕм ӕрмӕст ирӕттӕ мӕ гуырдзиӕгтӕ нӕ, фӕлӕ бирӕ гуырдзиӕгтӕ зыдтой хорз иронау, мӕ ирӕттӕн сӕ фылдӕр та зыдтой дзӕбӕх гуырдзиагау. Мӕ спектакль дзӕбӕх куы уыдис, уӕд ӕвзагмӕ нӕ кӕсгӕ адӕм гуылф кодтой, мӕ цымыдисӕн кастысты спектаклты равӕрдмӕ нӕхи театры сценӕйыл. Фыццӕгӕм июны Хуссар Ирыстонмӕ ссыдис цыппар ног автобусы, бӕлццон ласӕн автобустӕ, хуындысты къазтӕ. Мӕн абон пъаз кӕй хонын байдам, Пъададары автозавод, уырдыгӕй ссыдысты цыппар ног автобусы ӕмӕ сӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд маршрутты, дыууӕджы сӕвӕрдтой горӕты маршруттӕ, кӕцытӕ ссыдысты мӕнӕ горӕты кӕронӕй, суанг дӕр ссыдысты Царзмӕ, мӕ ластой бӕлццонтӕ. Иннӕ дыууӕ та сӕвӕрдтой Зӕджыхъӕумӕ сӕрмагонд рейстӕ, мӕ ссыдысты нымастысты Зӕджыхъӕумӕ, стӕй та ссыдысты Мызурмӕ, ныма комкоммӕ фӕндаг нӕ уыдис, уӕд фӕндаг ссыдис Арвы комыл, мӕ ныма бастысты Зӕджыхъӕумӕ, стӕй та Мызурмӕ, стӕй та фӕстӕмӕ. Мызурмӕ тыххӕй мӕ Мызуры шахтӕтӕ бирӕ Цхинвалы ссӕугӕ лӕппутӕ куыстой, мӕ сын фадат уыди сабат хуыцаубон хӕзамӕ ӕрцӕуын. Ай ма сӕрды байдыдтой аразын Чъехы дон ӕмбырдгӕнӕн станц. Уыди ӕртӕуӕлазыгон, уым тымбыл кодта дон, сыгъдӕгӕй кодтой, мӕ уырдыгӕй ӕрвыстой комкоммӕ хӕтӕлты фӕрсы горӕт Цхинвалмӕ. Дон та истой ӕвӕд Леуахийӕ, сыгъдӕгӕй кодтой, афтӕмӕй хӕццӕ кодта горӕтмӕ. Уый азмӕ горӕт дон иста Итрописӕй дӕр, ныма Уариан дон хӕтӕлтӕ чи уыдысты, уыдон арӕзт нӕ уыдысты. Мӕ дон нӕ фаг кодта, мӕ ныфс уыди мӕ Чъехы донуазӕн станцы фӕрсы фадӕттӕ Батхъомысӕй сӕвджыни дон горӕт Цхинвалмӕ. Йӕ тыхтӕ уыдысты 9000 кубометр суткӕ мидӕг. Куыд зӕгъын ӕй нӕ фаг кодта, фӕлӕ уӕддӕр хъуыдис аразын. Фӕлӕ ӕрмӕст хуымӕтӕг доны тыххӕй нӕ хъуыды кодтой, ӕрмӕст хуымӕтӕг доны фӕлгӕтты нӕ архайдтой, фӕлӕ ма Зауы суары дӕр уӕрӕх кодтой йӕ авналӕнтӕ, уый ма июны мӕй бакодтой ног лини, кӕсы сӕттӕ кодта, бутлатӕй жа кодта Зауы суарӕй, мӕ дарддӕр ӕрвыстой горӕтмӕ дӕр мӕ горӕты ӕддейӕ дӕр. Уымӕн та йӕ тыхтӕ уыдысты, йӕ фӕрӕзтӕ уыдысты 400 000 бутлайы, 400 000 авджы азы мидӕг. Июлы мӕй Цхинвалмӕ ссыдысты зынгӕ ахуыргӕндтӕ. Абайты Осо, Исаты Мӕхӕмӕт, ӕмӕ семӕ ӕркодтой Чехословакийӕ зынгонд ӕвзагы дӕсны искусствовед кӕй хонӕм Чави Владислав Згурстайы. Уый зынгӕ ахуыргонд уыдис, адӕм ӕй зыдтой, ӕрмӕст советон хицауад нӕ, фӕлӕ ма йеддейӕ дӕр. Уыдон фембӕлдысты Цхинвалы зонадон иртасӕн институты кусджытимӕ сты, фӕстӕ сын уыди фембӕлд нӕхи педагогон институты ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ. Разырдтой сӕ куысты тыххӕй, Абайты Васо разырдта Сӕлкусы, Исаты Мӕхӕмӕт дӕр йӕхи куыстыты взагы фӕлгӕтты шы кусы. Мӕ Владислав Сгусто та разырдта йӕхирдыгӕй шы архайы ирон взаг, ирон литературӕ, ирон культурӕ сӕм апарахата советон хицауады ӕддейӕ дӕр. Иумӕ хорз хабар фехъусын кодта, загъта, зӕгъгӕ, фӕсарӕнты хурныгъуылӕн ахуыргӕндтӕ кӕй кусынц Нарты кадджытыл мӕ ирын байдыдтой архайын Кембриджы университеты сӕмӕ Нарты кадджытӕ ракӕной англисаг ӕвзагмӕ. Уый ма сентябры фыццаг хатт уагъд ӕрцыдис афтӕ схуынгӕ ирон кафт ӕмӕ зарды бон. Ацы бон ӕртымбыл сты районтӕй, горӕтӕн йӕхицӕй зарды ӕмӕ кафты коллективтӕ, уыдон ӕмӕ сты куыд Зӕгънӕхъӕу Симд, алырдыгӕй дӕр ӕртымбыл сты хуыздӕртӕ хуыздӕртӕ ӕмӕ сӕ дӕсныдзинад ӕвдыстой горӕты стадионыл, сывӕрдтой афтӕ стыр фӕйнӕгӕй сарӕзтой кафӕн бынат ӕмӕ ӕвсрон ӕвдыстой сӕ дӕсныдзинад. Ӕрмӕст профессионалон архайджытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма уыдысты хӕдархайгӕ къордтӕ дӕр, афтӕ ма хицӕн зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ хицӕн кафджытӕ. Стыр разрӕзтӕй, стыр хсондзинадимӕ райстой, хорз тӕлмӕнтимӕ райстой ацы бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны уыдис уазджытӕ Гуырдзыстонӕй дӕр, сирӕттӕ сӕрынчындон дӕр, Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Стыр бӕрӕгбон уыдис цины ныхасӕй. Ацы бон арӕзт Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты бон. Хъыгагӕн, уыцы бон стӕй нал ӕрбиноныг исмӕ фӕивтой хицӕн ӕмӕ хицӕн концерттӕй дӕр. Кафджыты бӕрӕгбонмӕ сӕ минӕвӕрттӕ барвыстой хицӕн скъолатӕ дӕр. Зӕгъӕн, хъӕмӕ Хуссар Ирыстоны скъолаты уыдысты райдиан скъолатӕ, уыдысты астазон скъолатӕ ӕмӕ уыдысты астӕуккаг ахуыр чи фӕуыдаиккой, ахӕм скъолатӕ. Уымӕ дӕсазы скъолатӕ. Уыдон дӕр барвыстой сӕ минӕвӕрттӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ. Мӕ хъӕу зӕгъӕн уыцы 1931 азы Хуссар Ирыстоны скъола ахуыр кодта 20 минӕй фылдӕр ахуыргӕнинаджы. Ӕрвылаз дӕр рауагъдонтӕ уыдысты, сӕ нымӕц уыдис 600 адӕймаджы. Хъӕу зӕгъӕн ма уый нӕ уыдис объективон ӕвдисӕн, уый тыххӕй ма бирӕтӕ кӕронмӕ скъола нӕ фесты, фӕлӕ сысты хицӕн ПТУ-тӕм, техникумтӕм, уым та ахуыр кодтой 400 адӕймаджы. Ӕмӕ зӕгъӕн ма ӕрмӕст ахуыримӕ баст нӕ уыдис 1931 аз Хуссар Ирыстоны дӕр ӕндӕр хабӕрттӕ уыдис. Уыдон ӕмӕ сарӕзтой хӕдзӕрттӕ, куыд горӕт, афтӕ горӕты дӕр, хъӕуты мидӕг дӕр. Стӕй уыдис кусӕг адӕм дӕр бирӕ, зӕгъӕн хъӕумӕ 1931 азы Хуссар Ирыстоны кусджыты нымӕц, афтӕ мӕнӕ бюджетон кӕй фӕхонӕм бон, куыстуӕттӕ чи уыдысты, заводты ӕмӕ фабрикӕты нымӕц уыдис 10 000 адӕймаджы. 1931 азы ӕрцыди ахӕм хабӕрттӕ, кӕд уын нӕ уыдысты баст комкоммӕ Хуссар Ирыстонимӕ, фӕлӕ ӕндӕвтой сӕ бынӕттон адӕмы сӕрдӕн сӕ ӕрвылбон сӕрдыл. Разӕнгард сӕ кодтой, ныфс сын дӕттой, хъарумӕ сын тых дӕттой, уыдон нымӕцы Никита Хрущев январы 16 боны фехъусын кодта официалон ӕгъдауӕй. Никита Хрущев та уыди советон хицауады сӕргълӕууӕг, фехъусын кодта, кӕй советон хицауад кӕй спырх кодта, кӕй бафӕлвӕрдта водородон бомбӕ. Уӕд уыди фыццаг хатт ахӕм хабар, ныр никӕмӕ уыдис, кӕд Америка дӕр куыста ӕмӕ Англи дӕр, фӕлӕ фыццаг бантысти советон хицауадӕн ӕй схуыдта йӕ къухы. Куыд зӕгъӕн, адӕмӕн фылдӕр тыхтӕ радта, фылдӕр ныфс уый тыххӕй ӕмӕ Америкӕимӕ ӕрвылбон дӕр уыдис ныхмӕвӕрдтытӕ, ерыстӕ, чи хуыздӕр, чи арӕхстджындӕр скӕнджынис. Ӕмӕ ма ноджы иу ссӕдз советон хицауад ноджы иу шеф. Тӕккӕ зӕрдӕн радта Америкӕмӕ советон хицауады знӕгтӕн сӕрды космосмӕ тахти фыццаг хатт сылгоймаг Валентина Терешкова. Ӕрмӕст ӕй нӕ уыди фыццаг хатт водородон бомбӕ, фыццаг сылгоймаг, ӕмӕ ма уый ссӕдз фыццаг хатт атахтысты планетӕ Марсмӕ сӕрмагонд нӕадӕймагӕй космикон аппарат ӕмӕ ӕрбадтис йӕ иу хай афтӕ схуынгӕ Спутник фӕхицӕнисмӕ, платформа ӕрбадтис Марсыл. Ахӕм ӕнтыстытӕ уыдис советон хицауады иумиагӕй, ахӕм ӕнтыстытӕ ӕмӕ хабӕрттӕ ссыдис конкретонӕй, сӕрмагондӕй Хуссар Ирыстоны 1931 азы. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Ног аз у ӕмӕ фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.